Selamlar dostlar, tekrardan merhaba. Gördüğünüz üzere eskavatörümüzü attık. Yükümüz kil ve bu kil ıslak bir kil arkadaşlar. Hani ben size videolarda devamlı söylüyordum, bu yağmurlu havalarda yüklendiği zaman bildiğiniz sabun gibi oluyor. Şu anda da aynı şekilde bakın çok yük kalıyor. Bobcat bunları temizleyemez. Ya temizler de saatler sürer. Hem gemi de berbat bir gemi. O yüzden eskavatör attık. Biliyorsunuz biz bu eskavatörü devamlı atıyoruz gemilere.
Çevirmen lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu ambarda Bobcat, önde öbür ambarda eskavatör. Öyle girmeyi bitirmeye çalışıyoruz. Bir tane bir.
Evet dostlar, 1 numarada bitti. Şimdi 2 numaraya geçeceğiz. Çok güneş vuruyor ya. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gemi bitti. Eskavatörü de çıkardık gördüğünüz üzere. Ben de makine çekeceğim ve eve gideceğim. Bu gemiye tuz yüklenecek. Yarın akşam başlanacak. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız çok daha mutlu olurum dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz.